Pasalo Bartha kotor gunang gui nukjaka hohom dodom ke palai jakmani Bartha kotor yokma ter Amahaina nukjaka haste gunang gui hohom dodom ke samang mu suimang tei juda panda betang ni bising tei nukjaka haste bai baksa Amarpur wabo haino kaisa panda khaijakmani Bartha kotor yokma salno tei Bartha kotor yok samani jorao bangma bir jawan rok sak ni thei langmano yapharei Bartha kotor no haini hai phiak phik mani no songoi asal no muito khaimani bising tei theiroma panda bo khaijakha manjakha haste ni ksam monti bokrok tei tabokni MP Biplab Kumar tei manjakha 42 Amarpur Bidhan Sabha ni MLA Ranjit Das honi logeo tei bo bangma nukjaka khatung khajani bising tei Bartha kotor yok sama panda ter no palai mani tei aro bisingo Bartha kotor no yok sama ronai rok no muito khaiwei no a theiroma panda sai manjakha tei ama haike nukjaka haste ni ona bekana bo kabang mano tong thok khatung khaja khaiwi samang tei mo samang ni panda